Kok aku bungkus sih kok, weh. Ya, bentar ya. Iya. Duduk dulu loh. Iya. Dek, dek, jangan dek. Makasih Kak ya Pak, ketemu ya. Ya ini punya kamu. Oh iya. Tip, tip, tip. Bumbunya pisahkan. Kopinya campur. Yang pedas apa sedang? Sedang. Udah nggak pedes-pedes.